Okay, don marli pini abangke Jaipong bojar dam-ikji. Inglong ahan, Hanthu, Mehek, Tara, Dungkek kechonam do-in. Lasi nanglitum nanglangdun-iknon ladak bojar pipima. Jaipong bojar ke Langhin constituency si kapurilo, Langhin bojar pen 10 kilometer something lason damnei. Si hadak kopipi ahan si kedo ma, bojar ko-an si thema, nanglitum nanglangdun-iknon kedamlo. Richo, gate ingpu dam. Go! Ha? Ingpu lo? Okay, boss. Let's go! Adap prang bojar ladak ke 12 baji, 12 baji mate baji 12 te kanghaplo. Lasi adap prang do nangpo, han mesen mesen chamsap chamsap han nangpo, nanglangdun-ikbom dei ho. Okay, finally, don marli non abangke Jaipong bojar nangle-etlo, lasi kopipi si, laso Jaipong bojar along kejor ma nanglitum langnoi dei. Namang ho. Namang kordulo, hipi dulo, hipi keho. Birik. Dopik lang dei. Damang, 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 damang. Damang, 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 damang. Oh, tovar avepin. Koson kedampo ho. Tovar hin onglo. Bago jali, bago jali. Oh. Ko-an lo neli la anaros ayo. Throkkep dei. En up kente. Nai sige dei ho. Ketok ya dei. Atang koi lo budi ho. Nai si pon-ikpo. Kimu ta do, kimu ta do. Kopi akimu lo neli lake ho? Oh, pi akimu lo lake ho? 2 toka, 2 toka. Oh, pi akimu lo lake? 2 toka, 2 toka. Kopi akimu lo? Ha. Kopi akimu lo? Mu bhak tu. Chithe bo. Ti chunu ke avelo. Oh, chunu ne. Tumi si vai da, arni jang tut ke. Oh, tu. Arni cha si lu lu. Chuhai hilang, pun layu. Chumilo. Kalo ni musik ante. Pasa 10 toka, pala ako 20 toka. Pulilo. Sika kep, kalau sika kep ke la. Jo la sika kep, jo sika kep pulam jo la si. Nang ingkoi bu pinak lo. Ko man ba te, thomkep puli po. Oi ti salam lo. Lo to do. Salam lo tini yo. Arleng bojar lo, Arleng bojar lo. Nangpaklang po dini. Theklong, theklong pute ma. Aphi. La ke borkrai kopilo ante? La, birik ma. Ko-an lo birik ke? Birik ke dothu. Sore chu thekthe. Do, jata do. Abita do. Wow, Jaipong bojar jo la ilitum aphan theklong pai. Dopiklo dak pipi ma ilitum hoda ane arui vang ta dolo. Inglong han saidelo jo. Ingkoi, vang jo. Kejoi si kelong lok ateng lo. Saya kep ke ingkoi. Ingkoi. Roson. Jaipong bojar ke matha nangne dak ke. Double like, comment, share. Direct. Dolang ta hina dolang, hina dolang, hina dolang de. Oh. Dolang, dolang, dolang. Napun ale long ako. Asrong la khai pipik athe ke do dem pi pon pare. Bhendi lake, bhendi. Bhendi lake hen up lo. Arleng parleng ji buko. Oh. Je, cinema. Cinema paklang. Oho. Ahen up ke vandet, poisa te kangkedet. Na, na. Oni, ahen up pondet poisa te kangkedet ko dak bang, dak bang bo. Mura, mura kelang. Okay. Lake mura lake ning hangpiklo ne, kangmoi ta cholo, karnu susu ta cholo. Laisi chopondetpo. Mura. La, la, la. Okay. Non ako la-ansi nam helang, ma ako nangle thu helang, dopik helang dak. Ma nangle thulote lang thubom ang dei. Saide, saide. Pia komi hai lake? Badam, pia badam. Kolo. 50 toka. Pia badam komi hai. Chunu lake. Chunu, chunu kala puli, khat ni pula, pula. Sia nama. Hanthar athe. Vanbom lang don mardi. Ako non si ajak atum ako nangle thubom lang. Inglong ahan mesen mesen dak longji. Ke don marli nanglitum jongsi inglong ahan kenangsot nai nai chowang tung do pulotangte, vang-ik oi ladak Jaipong bojar, Langhin pen, Langhin bojar pen 10 kilometer something lapu vang nangpo, arlo ta ladak 12 baji te bojar jutlo, lasi adap prang vang nangpo nanglitum ning kehang ateng. Inglong ahan long-ikji mesen mesen, lasi nanglitum vang-ik noi, jongsi ladak si pirthe inglong pen nangli an ahan ke long-ik lok. Si vang-ik non, chetong thu nang kadokave next Recho Mukbang and Vlogs along chetong thu nang don marli. Tangte pini Jaipong bojar neli nangdun ke han nampon-olo, nangpaklang thu theda la jo. Bag arlo si do-olo, non neli dam-ikpo he. Tangte kaprek jo, video paklang. Mo next video along ako chetong thu nang don marli. Kardom.